Boros Kadazandusun toun kotolu. Pisanangan tanganak ngawi, nunu kabar dokoyu? Tudu pambalajaran tokou baino nopo nga momonsoi ayat tumanud apat kawo boros. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah menulis ayat mengikut empat jenis kata. Iti koiso momonsoi apat kawo ayat. Ukabai dokoyu buuk aktiviti bolikan 32. Boros pomogirot. Kata penguat. Boros di gunoon montok popogirot rati do boros ula. Kata yang digunakan untuk menguatkan maksud kata adjektif. Poomitanan boros pomogirot tomod. Contoh kata penguat, sungguh. Poomitanan ayat, olumis tomod karangahan tuni dilo gitar. Sungguh indah kedengaran bunyi gitar itu. Boros ula topurimanan. Kata adjektif perasaan. Patarang topurimanan boros ngaran. Menerangkan perasaan kata nama. Poomitanan boros ula topurimanan, orohian. Contoh kata adjektif perasaan, suka. Poomitanan ayat, contoh ayat, orohian oku popouni do bungkau ontok timpu toliwang. Saya suka bermain bungkau ketika masa lapang. Boros kotigagan, kata seru. Popolombus topurimanan sosongulun. Menyatakan perasaan seseorang. Atukoi. Poomitanan ayat, atukoi, oyang tomod tuni dilo gandang. Wah, sungguh nyaring bunyi gendang itu. Boros pongudio. Kata tanya. Gunoon soira momuhot iso-iso ahal. Digunakan apabila menanyakan sesuatu perkara. Poingkuro. Bagaimana? Poomitanan ayat, contoh ayat, poingkuro popouni iti sompoton aki? Bagaimanakah membunyikan sompoton ini ato? Alansan mongingia, video pembelajaran di tinu kaanu monguhup tanganak mamagampot tudu pembelajaran baino. Kopiruba kawagu suai timpu.